الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Лераме вежарий, йижарий, тховса дуьйна, иншааллахӀ, вай аьттоне хьаьжжина, Рамадан буьйсанаш бохуш рубрика дӀахьур ю вай, «Къудул джуман фи дуруси Рамадан» бохуш долу жайни чуьра цхьаболу пайданаш хьаэцарца. ТӀаккха жайна яздинчо боху, حفظه الله: الحمد لله الذي اختص شهر رمضان بفضيلة الصيام. Хастам бу АллахӀана, хӀара мархий бутт, Рамадан бутт къастийна волу кху батта чохь марха кхабарца. وجعله شهرا تفتح فيه أبواب الجنان. Иштта хӀара бутт бина Дала кху батта чохь ялсаманин неӀарш хьайоьллуш. وتغلق فيه أبواب النيران. Кху батта чохь жоьжахатин неӀарш дӀа а къовлуш. والصلاة والسلام على عبده ورسوله خير من صلى وصام وتهجد وقام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Цул тӀаьхьа. فإن شهر رمضان له خصائص عظيمة اختصه الله بها عن بقية شهور العام. Боккъала хӀара мархий бутт шен цхьа даккхий куцнашца къаьстина бутт бу хӀара, АллахӀа къастийна кхидолчу беттанашна хьалха. وأبرز هذه الخصائص ما يأتي. Царах, оцу куцнашех ду вай хӀинца хьадагардеана дерш. Хьалхарниг: أنه أنزل فيه القرآن، قال الله تبارك وتعالى. Оцу батта чохь Къуръан доьссина, Дала боху, عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Дала боху, عز وجل, и Рамадан бутт шена чохь Къуръан доьссина болу. Оцу Къуръано деанарг нахана нийсо ю, нийса некъ бу, билгалдаккхар ду, оцу нийса некъ билгалбаккхар ду, والفرقان, иштта къастам бар ду цу чохь бакъонна а, харцонна а юкъехь. ومعنى نزول القرآن في رمضان. ТӀаккха хӀинца и мархий баттахь и Къуръан доьссина бохуш долчу къамелан цуьнан маьӀна хӀун ду? ابتداء نزوله على القول الراجح. Оцу мархий батта чохь досса доладелла иза, оцу тафсирашкахь нийса долчу дашана тӀедоьгӀча. وكان ذلك في ليلة القدر, иштта Лайлатул Къадр буьйсанна доладелла и Къуръан досса. Иза хьалхарниг дара. ШолгӀаниг: أنه تفتح فيه أبواب الجنة. Оцу мархий баттахь, вай хьалха ма-дарра, ялсаманин неӀарш ю хьайоьллуш. КхозлагӀниг: أنه تغلق فيه أبواب النار. Цу батта чохь жоьжахатин неӀарш ю дӀакъовлуш. ДоьалгӀаниг: أنه تسلسل فيه الشياطين وتصفد. Оцу мархий баттахь дӀадоьхкуш ду, буржалш тухуш ду луьра шайтӀанашна. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина долчу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: إذا دخل رمضان, мархий бутт карабеача, فتحت أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш хьайоьллу, وغلقت أبواب جهنم, жоьжахатин неӀарш дӀа а къовлу, وسلسلت الشياطين, шайтӀанаш дӀа а доьхку. وفي رواية, кхечу оцу хьадисан риваятехь: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, мархий дуьххьарлечу буьйсанна, صفدت الشياطين, шайтӀанаш дӀадоьхку, ومردة الجن, джинашах луьранаш дӀадоьхку, وغلقت أبواب النار, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу, فلم يفتح منها باب, и мархий бутт дӀабаллалц и цхьа а неӀ хьа а ца йоьллу жоьжахатин неӀарш. وفتحت أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш хьа а йоьллу, فلم يغلق منها باب, я царах цхьа а неӀ дӀа а ца къовлу и мархий бутт дӀабаллалц. وينادي مناد, бечо кхайкхам бо: يا باغي الخير أقبل, хӀай дика лиънарг, тӀеверза, ويا باغي الشر أقصر, хӀай гӀо лиънарг, юхакхета водарх. وفي هذا الحديث, тӀаккха кху хьадисехь билгалдолуш ду мархий бутт къаьстина хилар оцу хӀуманашца, вай хьахийна долуш долу, ялсаманин неӀарш еллар, ялсаманин неӀарш еллар бохург хӀун ду? Оцу баттахь ийман диллинчу наха дуккха Ӏамалш ю, хаза Ӏамалш. ТӀаккха уьш, оцу хӀуманна шовкъе беш, уьш сутара хилийта, хаза Ӏамалш яргахь, ялсамане сатесна. Царна Дала ялсаманин неӀарш хьайоьллу. وغلق أبواب النار, тӀаккха жоьжахатин неӀарш къовлар бохург, رحمة بالمؤمنين, ийман диллинчу нахах къинхетам беш, قلة اقتصارهم المعاصي في هذا الشهر, цу баттахь цара иштта къинош кӀезигдар бахьана долуш, уьш царах къинойх юхакхетар бахьана долуш. ТӀаккха وتصفيد الشياطين, и шайтӀанаш дӀадехкар бохург, цу баттахь дона паргӀат ца хуьлу уьш, ийман диллина нахана васвас дарехь уьш, дикачу Ӏамалх юхатохарехь я царна хьарамонаш марзъярехь, кхин йолчу хенахь паргӀат ма-хиллара. ПхоьалгӀаниг: أنه فيه ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. Оцу мархий бутт чохь буьйса ю, 1000 баттанал а еза йолуш, гӀоле йолуш. ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Лайлатул Къадр буьйсанна гӀаьттина ламаз динарг мила велахь а, АллахӀах тешаш а волуш, цуьнан йоле сатесна а волуш, цунна гечдийр ду дӀа мел дахана долчу къиношна. ЯлхолгӀаниг: أن الله تعالى اختصه بفريضة الصيام. ТӀаккха Дала и бутт къастийна оцу батта чохь марха кхабарца, التي هي من أفضل الأعمال المقربة إلى الله سبحانه وتعالى. Марха, вайна ма-хаъара, сов йоккха еза Ӏамал ю иза, АллахӀан герга вуьгуш йолчу Ӏамалшна юккъехь, яккхийчу Ӏамалшна юккъехь цхьа Ӏамал ю иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: كل عمل ابن آدم يضاعف. ХӀора Адам тӀаьхьенах мел волчу адамо, ийман диллинчу стага, цо еш йолу хӀора Ӏамал цуьнан ял са йоккхуш ю. الحسنة بعشر أمثالها, цо цхьа дика цо дича, цо 10 дика динчу санна ял дӀаязйо цунна, إلى 700 ضعف. 10 дикан тӀера 700 дикан тӀе кхаччалц оццул цо и Ӏамал йинчу санна дика дӀаяздо цунна цхьа Ӏамал, цхьа дика Ӏамал цо йича. قال الله, Дала аьлла, عز وجل: إلا الصوم, марха доцург аьлла, فإنه لي وأنا أجزي به. И боккъала и марха шен ду, ша ву цунна, оцу лайна оцу марха кхабар бахьаница цунна ял лун верг. يدع شهوته وطعامه من أجلي, цо цу баттахь Ӏаддуьту шен дегӀан лааме дерг а, яар-малар дерг шен дуьхьа. Ша ву цунна ял луш верг аьлла. Оцу аят, оцу хьадисехь Дала аьлла долу и дешнаш, АллахӀ ву, табарака ва таӀала, кхидӀа мел йолуш йолчу Ӏамалшна ял луш верг. Амма дон и марха цо къастадар, и цо гойту вайна иза къаьсттина сов йоккха еза Ӏамал и хилар. Амма кхин йолуш йолу Ӏамалш а Дала ял луш верг АллахӀ ву, табарака ва таӀала. ВорхӀалгӀаниг: أن من صامه وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и мархий бутт дийнахь марха кхобуш, буьйсанна ламаз деш, буьйсанаш дернинарг мила велахь а, ийманехь а волуш, Делах тешаш а волуш, цуьнан йоле сатесна а волуш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цуьнан дӀа мел дахана долчу къиношна Дала гечдеш ду, عز وجل. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, эцу дешнашца, дона, имам аль-Бухарис, имам Муслимс дийцина долчу хьадисехь аьлла, Абу ХӀурайратагара деана хьадис ду иза. وقوله, пайхамар дош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إيمانا, Делах тешаш волу, ийманехь волуш аьлла. أي إيمانا بالله, АллахӀах тешна а волуш, цуьнца ийман диллина а волуш, وتصديقا بوعد الله تبارك وتعالى بالثواب عليه. ТӀаккха иштта Дала оцу мархана лур ю аьлла йолуш йолу ял, и бакъъеш волуш, цунах тешаш волуш. واحتسابا, тӀаккха цуьнга оцу йоле, أي احتسابا للأجر, оцу йоле сатесна а волуш. لا لقصد الرياء, цхьа а дона рияъана а доцуш. Рияъ показуха ю. Рияъана а доцуш дона, АллахӀах тешаш волуш, цу йоле сатесна а волуш, цо и марха кхаьбча, дийнахь марха кхобуш, буьйсанна ламаз, буьйсанаш цо денйича, цуьнан дӀа мел дахана долчу къиношна Дала гечдеш Ӏамал ю иза. БархӀолгӀаниг: أن العمرة فيه أجرها وثوابها ثواب الحج. ТӀаккха оцу мархий батта чохь дина долуш долу Ӏумрат, цуьнан ял хьаьжжан йолуш йолу ял ю цуьнан. Хьаьж дар цунна тӀера долу боху маьӀна дац цуьнан, делахь а хьаьжжан луш йолу ял ло Дала Ӏазза ва Джалла оцу мархий баттахь Ӏумрат дича. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла цу хьокъехь: عمرة في رمضان تعدل حجة. Мархий баттахь дина долуш долу Ӏумрат хьаьжжа нис ду иза аьлла. أو قال حجة معي, я и хьадис дийцинчо шеца дина долуш долчу хьаьжжа нис ду иза аьлла. Цундуьхьа мархий баттахь аьтто болчо Ӏумрат дала чӀогӀа деза ду, и хьаьжжан йолуш йолу ял ю цунна, я пайхамарца дина долуш долу хьаьжжан йолуш йолу ял ю цунна. ИссолгӀаниг: أن من فطر فيه صائما كان له مثل أجره. Марха достуш волчунна и марха даста цхьаммо аьтто бахь, яаманца цуьнга и марха дастийтахь, цунна и марха кхаьбначунна йолуш йолу ял ю. فعن زيد بن خالد Халидин аль-Джухани, Зайд ибн Халид аль-Джухани бохуш волчу асхьаба дийцина, АллахӀ реза хилийла цунна. Къала, цо аьлла: «Къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама», АллахӀан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Ман фаттара саиман», цхьаьнгге цхьаммо марха дастийтахь, «кана лаху мислу аджрихи», и марха кхаьбначунна йолуш йолу ял хуьлу цунна, «гӀайра аннаху ла юнкъису мин аджри ссаими шайъа». Оцу марха кхаьбна волчунна хуьлуш йолчу йолах хӀумма я эшийна а доцуш, марха кхаьбначунна шен юьззина йолуш йолу шен ял ю, цуьнга и дастийтинчунна и санна йолуш йолу ял цунна а ю. «Ва тафтиру ссаими», и марха дастийтар бохуш дерг, «ядхулу фи итӀами ттаӀам», иза яам ялар аьлла кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьастийна долуш долчу хӀуманах ду иза. «Ва къад суила ннабийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллама», пайхамаре хаьттича: «Айюл ислами хайр?» Ислам динехь диканиг хӀун ду, дезниг хӀун ду аьлла хаьттича, къала, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ТутӀиму ттаӀам», ахь стаг вузвар ду, «ва такърау ссалам», ахь салам далар ду, «Ӏала ман Ӏарафта ва ман лам таӀриф». Ахь салам далар ду хьайна вовшучуьнга а, хьайна ца вовшучуьнга а. Жайна яздинчо весет до кху чаккхенгахь: хӀай лераме вежарий, йижарий, сийлахь болу бутт бу вайн карабеанарг, сов йоккха ял хуьлуш йолу хан ю хӀара, тӀаккха хӀокху баттахь Дала ша луш йолу ял сов йоккхийна, шен совгӀаташ сов хаза дина, ялсаманин неӀарш йиллина са мел тесна волчуьнга. Шахрул хайрати вал баракат, диканан беркаташий шех буьззина болуш болу бутт бу хӀара, даккхий совгӀаташ луш болу бутт бу хӀара, шахру Рамадан аллази унзила фихил Къуръан, шена чохь Къуръан доьссина болуш болу Рамадан бутт бу хӀара, хӀудан линнас, нахана нийсо билгалъеш, и нийсо яхьаш, ва баййинатин минал хӀуда вал фуркъан, и нийсо билгалйоккхуш, къастам беш бакъонна а, харцонна а юккъехь. Гойтийла аша АллахӀана шайгара диканаш. Далла муьтӀахь хиларехь са а довлийла шу, Делах кхерар болуш болу мохь са а боккхийла аша. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا. Сийлахь волчу АллахӀе доьху вай, вай хӀара мархий бутт ийманехь долуш, цуьнан йоле сатесна а долуш, дийнахь марха кхобуш, буьйсанаш ламазца а денъеш, вай хӀара дӀабахьар. ووفقنا فيه للطاعات, тӀаккха массо а кху батта чохь Далла муьтӀахь хиларгахь вайна гӀо дар доьху вай. Иштта вайх массо а долуш долу вон хӀума гена даккхар доьху вай. واغفر لنا الزلات, везан Дела, тхан къиношна гечде ахьа, وارفع لنا الدرجات, тхан даржанаш лакха а даха ахьа. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.